Ngoba uyangcolisa umculo nangoku angikwazi ustadisha phaya ukhala lokhu mnanami nawe bunoza pha kumonxele bafunda inkhawuthoba umculo nanza inukisa lonto ba okay uyastadisha ho but why ke ngokuza umamelisa isixeko sonke ke amamelisa bona mamelisa mna because nifuna ingena apha inqinga apha engqondweni yabo ngongo macanga ngathi brr yabenjalo uzayima xa inokho ke ngokuza mfa njani kodwa iyangcola le kaloku kule le nto sithi baba makafowune because ifowuni nami liconnecta pha but ke ngokuncama uyayazi nayo ba ayinto zengqondo ba ungcolisa umculo ehlobo lisimo simculo unodlalela wena nje What's up everyone? Welcome to another video of What is the Problem. Yazi masitana nibona mna msiyana. Solo problemqa. Azidlali. Yabona mhlanje ngosibhalelwe nguLunathi. Basa mazi Lunathi akaqala ukubhalela lapha Lunathi. Seke wakhalasa ngenyama, phini lesikhaso nangoka veri. Sike siye pakuya mana bo, sive bawuzethi. Kana balili what is your problem again man? Ngengxaki nomeza wami abunqolela ngomculo kodwa ndiyastadisha. Andifuna umbamba lo mntana. Umbamba wami via straight edrungweni bozo wami umsindo Tamziyana so ndibhalele what is your problem unceda ngalono manje Tamziyana nje ngikwazi ustadisha kahle kodwa ngikwazi ustadisha kahle ngomntana hlenze udlala umbhaqanga ngcolisala umbhaqanga wakhe andazi intoni important ngombhaqanga ngicela unceda abo manje Tamziyana ngade ndimbambe ngikwashinga Lunathi akagren yengiyabonakala ba yamhlupha nyalo ngoku inqaki uzofunda njani ke ngokuba kunqola umculo yabo because abanye abantu ingasike kuthi cwaka bese edini cwaka kuthi quiet yena ngoku benokwazi ufuna ke ngoku bantu masimbizi Lunathi yabo sike sirenge naye bawuzi ngoja fundi ngenta yami ngena grand sani manje fundi okwesibini fundi wenza kantoni ya Tamziyana andahlutha nyani uva nawe ba umculo yangcola okay kwazi ustadisha okay kale ile live ekubhala so ndistadishela le test ngizayibhala ngikwazi ufocus tu eleke ndibamba incwadi bandiyivula ngqola umculo umbhaqanga ironmali ibethelewe ya lando ndana phayine okay ndana phayine ezingcola ngomculo so angikwazi ufocus Tamziyana uyakuphazamisa ngena nophuma yo kaloku akwazi uyitrongo lokule behind bars akwazi phamisa normal but ndibizile fundini samvuma lapha kuwe ngondawo ndiyafuna ngokuba nengcola lapha umculo yabo masiye manje yabo akavumi ukuhlala mnandi nangu mbozi mame yo Abuthi kwenze njani ngiphathele ikhamera thengi yashuta namhlanje kwenze njani photoshoot kwenze njani funa grand ranjani wena bhuti ma grand man anomsiyana yabo ake ngokushow le kamalayo what is the problem yabo what is the problem Lunathi yabo Lunathi uyelo ubhalele ishow yabo bhalele mangabe ufuna ubhalele ishow khacele ke Lunathi bawuzithi ngibona ba uyangcolisa umculo nangoku angikwazi ustadisha phaya endlini yami hlenze ngcolisa umculo ngikwazi ufocus lokhu mnanami nawe bunoza pha kumonxele bafunda inkhawuthoba umculo nanza inukisa lonto ba okay uyastadisha ho kunini ngoko azange ndakubona usuka apha endlini kokwenu uze apho hayi zange ndayiva inokho yakho mna uzonoka apha endlini kunini mna ndizongadlala umculo wami ke xa ndiklini esiba ubona nokwakho nivasi washing up awunovasi washing ukulana usilent endlini wena kuthona ungaze kume uzaniva njani xa ndinokha ungcolisa umculo but ke ngoku awuvasi washing okokoko nje awuvasi washing uvase ngokuba kushushu kuze umculo ungcolisa okokoko ukwazi ulala nabantu hayi kaloku bhuti xana ndifila like okay ndifuna ukukhonza ngoku mandilayite umculo ndiwunyuse bese no lento uzonombhaqanga awuyembetha umbhaqanga kaloku bakhona amaxesha kaloku bhuti uqamba jonga bawula umamela igospel bawula umamela umbhaqanga bawula umamela noba amapiano kwaito R&B londo like nawo but why ke ngokuza umamelisa isixeko sonke ke amamelisa bona mamelisa mna
because ndifuna ingena apha inqinga apha engqondweni yebo ngongo macanga ngithi brr benjalo nakubenjalo because ingcola kamnandi ziba uyiva lokwakho nje iproblem yami angikwazi ustatisha lofona xa engandiva kalo I mean xana uzayiva njani icall xa ingena zothina ungayiva kodwa ifowuni nami lidlala pha uzayima xa inoka ke ngoku uzamva njani kodwa iyangcola le kaloku le nto bandisithi baba makafowune because ifowuni nami likonekta pha unayinamba yakho soza ngabi nayo bukamphalela kwatsaba okay kanimbhalele ngiye kuye ngqo ndamqonqozela akavuli because umculo uyangqoza yabo le point ayithethayo uba kutheni mna ndingazi yeza qho apha ngiquqa qho apha fowuna apha late ndithi gqi apha ndiqonqoze ndivale andivulele ngene endlini yam stadish wena ukhona ungafowuni wena yabo ndiyakuxelela uba ifowuni yami le ifake i-bluetooth phaya because xa ufowuna ilaloza ifowuni iyawucima ndiyayazi ke ngokuba okay khona loo call ingenayo nethi cwa umculo khona loo call ingenayo but ke ngoku uncame uyayazi nayo uba ayinto zengqondo uba uncolisa umculo ehlobo list mos umculo unodlalela wena nje umculo hayi mna ndifuna makangcola udlalela indawo yonke ndifuna makangcola udlalela wazi kaloku ndifuna makangcola ndiyazi ke ngoku mna izawuthini ke ngoku mna ndithanda xa ingcola thoba umculo fondini njani sithi umculo abeke level yakho noba ba uyakhwazwa uve ba ukhona umuntu okhwazayo enye into alindelanga uzokhwazwa ngabantu kaloku moti kaloku ulindele uzokhwaza because uba uncolisa umculo ngongoku nabo abanye abantu bathanda ungcolisa imiculo ningotheni mna dala ungangcolisa siphuma nawe ngokuze ngumeza seyadineka xa bengcolise umculo apha efranti ayichaphazeli loo nto leyo imchaphazeli tu because bakude bayifrani akho cingo elohlukileyo thoba umculo fundi yabo simple thoba umculo qha uyazi ba okay ngexesha elithile abantu at least ngokuba kuthe quiet bafuna ubukela iprogram ezidlalayo mhlawumbe ko YouTube nentoni yabo angcosi ingcono yakuva futhi man yabo not ba ucece bana ngo-4 ekseni kuvukwa ngawo i-alarm yelenews pa ndiyakuva especially ke ngomntanami uyabhala ke yabo so ke ngokunzima ke ngokuba ustadishe ube uyazi ba kuyangcola bebhe ndizawucutha man yabo at least pha ngoqala ngani ngathi kuba mnyama phango 6 yabo phango 6 qala ustadisha phango 6 yazi ba asithi ba ucime nje kuba uthobe nje yabo at least yena kwazi uconcentrate ndiyakuva yabo isifila njani mntana ndifila kakuhle tamsana grand nokunqondo yamvulekile izawulenduza yaqinde because ndabona nezi-effort uba uyazama uavoida lo mculo but ye yaphumela hathi abazi hayi uthe uzawulenduza yayicolisa mbo usifila njani wena mna ndigrand nasensezonqanda ke into right like ustadisha into important like isikolo comes first yabo so funeka ndirespecte loo nto leyo xa kufuneka efundile so ndiyaxolisa apha kuwe uvakele andifanga negama lakho ke bangubani hayi mna yonwabisa yonwabisa okay hayi nomsiyana ngunathi ndiyamazi le nto sikwazi kodwa nawe mani otherwise ke loo nto leyo yabo akho nto ingako alongeze bamelwane bayavala ngoku ngento eyi-one yabo osimantamsiyana loo nto leyo laa poni inqabile muzingokule nyama loo poni leyo tamsiyana ike yathi jiye kwendisuku yahlala iveki yonke akume endlini akahambi but sibana marenzi siphinde sibuyele kuyo uba iyaleluza tawazi yiyo leyo babukeli sisovile ke ngoku abamelwane bebekade omnye engavisisani komnye ngenxa yomculo bona ke ngoku sithethile ke ngoku nabo kakuhle ke ngoku bayavana naye ke ngoku yonwabisa uvumile ba list umculo uzawudlala asithi uba makawucime just nje kwilevel ba okay ngoku abantu ngoku bafuna ufocusa kwizinto zabo angabavuse ekuseni ngomculo but izo problem le host yakho msiyane don't forget to like and subscribe ubona zonke ii-episodes zethu
saphinda sibolane sharp Kulo malume ukijimisa abantu